Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Crispin Fowler deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah. European Union EU deka nanggam kerejasama enggau Perintah Sarawak lebih agi ba pekara bekaul kuasa gadung di negeri tu. Duta Besai enggau Tuai Delegate EU Meklis Rokas madah, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah mandang ke pengerindu deka ngaul diri enggau EU lebih agi ba pekara bekaul teknologi, pelajar enggau ubah ngagai kuasa gadung. Ku iya, Duta Menua Raban EU deka mai penemu enggau peneleba maya nemuai gawa di Sarawak ngagai menua sida dikena berunding ke jalai kerejasama entara dua menua. Fact that we are 19 of us, we are going to bring this back to our capitals immediately, and we will see how we can enhance on the one hand the bilateral partnerships with Sarawak, but also at the EU level myself. Iya bejaku munyi nya ba awam media udah nemuai basa ngagai Premier Sarawak di Wisma Bapa Malaysia, Kuching hari Lima. Meklis mega madah, EU komited enggau pengawa bekaul enggau kuasa gadung ketegal ubah klimat ti ngeruga mensia. As you know, in the EU we have a lot of leading technologies, but all in this area, but also besides that we have the new policy where we try to diversify our partners around the world. We want to create new, trusted, sustainable partnerships. And the area of green transition, because climate change is an existential threat to humanity, but also the new types of energy, like the sustainable aviation fuels, and connectivity and digitalization that are very important to the state of Sarawak are our priorities. So, Bela datai maya penemuai basa Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki enggau Direktor Upis Wilayah Sarawak, Upis Menteri Negeri Luar Duta Fenny Nuli. Dulu hari nya, Premier Sarawak bela nerima penemuai basa ari Chairman Kumpulan AmBank Tan Sri Muhammad Nur Yusof. Berita diteruskan enggau Sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian bisi berjalai ke pengawak ngabang nyerumak pengerami nyambut Tahun Baru Cina di Bintulu hari 4. Ia ngau bini Datin Amar N. Ong Siok Yen ngabang ngagai Rumah Presiden Associated Chinese Chambers of Commerce and Industry of Sarawak ACCCIS Kong Cheong Ung ngau Rumah Penghulu Datu Chia Siong Pian. Bela datai Menteri Pengangkut Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin ngau Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Batu, Johnny Pang Leong Ming. Mayanya Datuk Amar Profesor Doktor Sim ngau temuai di Pebasa Kebukai berjadi ke pengawak Ngirau Yi Sang, nyadi ke kelai pengelantang ngau nerima tuah. Udahnya sedang ngabang ngagai Rumah Presiden Federation of Registered Chinese Associations, FORCA, Bintulu Chin Chi Fui ngau Sekretari Besai Perintah Besai Gerempung China Malaysia, Hua Zong, Datuk Doktor Wong Ek Lung. Berita nangkan tu. Perintah Sarawak nengah Upis Menteri Pemansang Induk Nemiak Miet ngau Pengelantang Komuniti Sarawak udah ngungkup ke agih belanja sepenyampau 2.02 juta ringgit dikena ngagak One Stop Early Intervention Centre OSEIC di Miri. Menteri ia Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, agih belanjanya diungkup ke ketegal nadai palannya digagak di Miri, tajak Miri ngerikut penyampau nemiak bisik penanggul belajar ti kedua pemaduk mayuh di negeri itu. Ku ia Perintah Sarawak ngungkup ke 2.02 juta ringgit dikena ngagak palan OSEIC Miri ke dipelabak ke berengkah dibuka bulan Oktober 2024. Ia berjaku munyinya bak pengerami graduation OSEIC 2023 di Kuching hari 5. Datuk Seri Fatimah mengat madah, penumbuh OSEIC Sarawak bak menua pesisir besai reti dikena nempak mayuh agi awak ungkup nembiak MIT boleh akses diagnosis, tumu program intervention ke engkeman ngau sesi terapi di Selampur Sarawak. Ngalih ngagai berita di Tanjung Manis. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi datai ngabas pengawak bersedia sebedau program pemesai begulai ngau rakyat serta pengerami berjadi ke projek Aik Tanjung Manis di Loji Pemersi Aik Tanjung Manis hari 5. Bela bisi datai ngabas maya tu, Sapit Menteri Pemansang Mengeri enggau Pengeraja Asal Sarawak, ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Kuala Rajang, Datuk Len Talif Salleh, enggau Kaban Parlimen Insinyur Yusuf Abdul Wahab. Bela datai Sekretari Mendam Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Jafri Lias, Manager Besai Opis Ai Sibu, Abdul Malik Abdullah, Elias Itin Langit enggau Pemangku Pegawai Pelilih Tanjung Manis, Ismail Kasah. Pengawa maya nya ke dipejalai ari pagi nyentuk ke lemai tadi bejalai enggau mujur. Program Pemesai Begulai enggau Rayat enggau Pengerami bejadi ke Projek Ai Tanjung Manis deka diatur 17 Februari tu lalu dipelabak ke dipenyadi Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Mensia mayuh ulih meda program tu nengah live Facebook Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS enggau YouTube UKAS Channel pukul 10.30 pagi, pagila. Berita di Limbang. Sitak Kunsil Negeri Dun Bukit Kota deka terus dikemansang ungkup pengelantang rakyat. Sapit Menteri Industri Pemakai Komuniti enggau Pemansang Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah, mayuh bengkah projek benung di Perambu enggau benung di Gagak Baria. Ku iya projek tu nyengkaum projek ngagak perengka guna baka Dewan, Gelanggang Futsal, lalu surau di Kampung Tegarai benung di Gagak. Ia berjaku munyinya maya berjalai ke pengawal perintah ngagai tabak projek RTP enggau tabak Pesta Makai Tahun Kedayan Limbang 2024 hari 4. Kelimpah harinya, ia madah ke ia percaya genturung pendiau pelilih Limbang dekat cukup disikap enggau perengka guna Manggai tahun 2025. Berita udah tu. Perambu ngemanah ke klinik pengerai debak enggau ngagak klinik ngeli serta ngemanah ke palan hemodialisis debak dekat meri pengelantang ngagai rakyat ti ngelawak kliniknya. Sapit Menteri Pemansang Pengelantang Komuniti Sarawak ke Megak Kaban Kunsil Negeri Adun Saribas, Datuk Muhammad Razi Sitamada. Sebelum tu ia udah bersetuju serta minta ngagai Agensi Pemansang Sitak Betong BDDA ngagih ke sepenyampau 9 juta ringgit ungkup projek ngagak enggau ngemanah ke klinik pengerai debak. Ku ia, Yandal Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM bersetuju enggau perambu ke udah dibantai ke. Ia berjaku munyinya maya ditanya media udah ngabas tabak endur ngemanah serta ngagak baru bangunan klinik pengerai debak hari 3. Kelimpah harinya, ia mega andal KKM ulih ngemujur ke pengawal ngagak projek tu ketegal agih belanja ke diungkup ke datai ari Perintah Sarawak lalu projeknya dekat digagak nengah beberapa renggat ke ditetap ketegal premisnya bak baruh kuasa perintah besar. Nakak tu dulu Buletin UKAS Iban lemai tu begulai dengan aku Chris Van Fowler. Berita keselit lagi tau dipedak nengah semua laman media UKAS nyengkaum bak portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Ke penghujung buletin, kita mendak pengerami graduation OSEIC 2023 di Kuching hari 5. UKAS hashtag Saluran Informasi Rakyat. Ahmad.